Listo, está grabando. Hello, everyone. I haven't been doing videos for a while, but I really felt in my heart that it was important to share this message. I have a very special guest today, and that is my father, Julian Villegas. He is a pastor in Cali, Colombia. One of his gifts is teaching the Word of God. I really respect my dad when it comes to digging into scriptures and just opening up the revelation of the Lord through the Holy Spirit. So I wanted to have him as a guest today to go over the book of Haggai and all the prophetic messages that are in this book for this hour. This has been a book that has been strongly highlighted to me, and I believe to the body of Christ in the past several months. The Lord has been highlighting several scriptures in this book. And I believe that a lot of the things, there's a strong message for the church in the book of Haggai. There's some misunderstandings as well. So I wanted to go over these scriptures with my father. He will be talking and explaining what he understands. And obviously my dad doesn't speak English, so I will be translating for him. So, Papi, puedes empezar. Bueno, buenas tardes. Damos evening, everyone. Gracias al Señor por esta oportunidad de poder compartir su palabra. I thank the Lord for en this relación opportunity a la iglesia. To be able to share this word and that relates to the church. Y cómo los libros de los profetas del Antiguo Testamento nos ayudan and a how tener, the book of the prophets in the Old Testament help us have a tener una visión panorámica, have a panoramic vision and a more clear vision and understanding de lo que el Señor nos muestra sobre la iglesia, sobre la edificación de la iglesia. About what the Lord wants to show the church about the building of his temple, which is the church, and about Jesus Christ. Quisiera mencionar, antes de entrar en el libro del profeta Ageo, and I would like to mention, before digging into the book of Haggai, quisiera decir que Israel, I would like to say del Señor con Israel, that the way that the Lord deals with Israel son una sombra que nos ayudan a ver are a type lo que Dios and a shadow con la iglesia. That helps us understand what the Lord will do with the church. Entonces, cuando nos acercamos a las Escrituras y las miramos, when we take a look at Scripture y las miramos con la ayuda del Espíritu Santo, and through the help of the Holy Spirit, vamos a encontrar que el Espíritu Santo nos las revela, nos permite ver lo que se encuentra escondido. We see that is the Holy Spirit who gives us understanding and reveals the mysteries that are hidden in his scriptures. Recordemos a los discípulos que iban hacia Emaús, que se encontraron con un hombre caminando al lado de ellos. Let's remember the disciples that were on the way to Emmaus, I guess you said in English, and they met with a man. Y ellos no pudieron reconocer a este hombre, el
cuál era Jesús. And they couldn't resucitado. really recognize him, but he was actually the resurrected Jesus that was walking alongside with them. Pero Jesús comenzó a hablarle de las Escrituras. So y les Jesus, mostraba en las Escrituras todo lo que ellas decían acerca de él, acerca del Cristo. so Jesus started talking about the scriptures and showed them, telling them everything that the scriptures said about him, the Messiah. Por ello, entonces, podemos entender o saber que las Escrituras nos hablan de Cristo, And that's how we Pero can cuando nos- understand that the scriptures actually talk about Christ. pero cuando nos hablan de Cristo, debemos entender que Cristo es la cabeza de un cuerpo. But when they ese talk cuerpo es la about iglesia. Christ, we need to understand as well that Christ is the head of a body, and that body is the church. Entonces, no solamente Cristo estaba escondido, sino que la iglesia también se encontraba escondida. So not only we see Christ hidden through scripture, but we also see the church hidden through scripture. Pero ya con la ayuda del Espíritu Santo y por lo que ya sabemos de lo que hizo Jesucristo en la cruz, But now through the help of the Holy Spirit, we can see and understand what Christ did on the cross. que no solamente fue perdonar el pecado del hombre, And we sino understand. permitirle a aquel que fue perdonado recibir el don de Dios, que es el Espíritu Santo. And we also understand that through the cross, we were not only forgiven, our sins were forgiven, but also we were given the gift of the Holy Spirit. Entonces, la gran diferencia entre los hombres antes de la muerte y la resurrección de Jesucristo y los que ahora han recibido el perdón de pecados y el Espíritu Santo, es que con el Espíritu Santo podemos nosotros ver las Escrituras. So y al the ver las biggest Escrituras, comprender los misterios escondidos. So the biggest difference between the people that live before the cross and after is that those that received the Lord and were forgiven by their sins and received the Holy Spirit, now they are able to understand the revelation of the scriptures and what is hidden in the scriptures through the Holy Spirit. Bueno, diciendo eso, entonces quisiera destacar uno de los libros proféticos que se encuentran en las Escrituras del Antiguo Testamento, para ser más exacto, y es el libro de Ageo. So having said that, now I would like to dig into a prophetic book of the Old Testament, and that is the book of Haggai. El libro de Ageo nos muestra una etapa que se dio después del exilio de los judíos a Babilonia. So in the book of Haggai, we can see a season, a time that happened right after the exile of the Jewish people into Babylon. Un exilio que duró 70 años. It was an Pero exile that después- lasted 70 years. Pero después de esos 70 años, confirmando al profeta Jeremías, un remanente muy pequeño de judíos And after those salieron 70 de years, Babilonia. Confirming what the prophet Jeremiah said, a very small remnant came out of Babylon and came out of the exile. A very small remnant did. Lo que entendemos en esta historia
que nos narra las cosas que sucedieron. So through this story, we can understand Es que en medio de esa historia tenemos una proyección profética. is that through this Fuera- story, we can see a prophetic projection. Como si fuera un proyector revelando una película, Almost proyectándola as it was a projector projecting a movie in the future, y proyectándola para que podamos ver lo que habría de acontecer en el futuro. so we could be able to understand what would happen in the future, in the times ahead. Entonces, el libro de Ageo, aunque nos muestra una situación particular de lo que ocurrió después del exilio, So even though in the book of Haggai, we see a specific situation that happened right after the exile of Babylon, lo podemos tomar también como una proyección de lo que habría de ocurrir en el futuro con la iglesia. we can also understand it as a projection, as a prophetic picture of something that will happen with the church in the future. Aquí en este libro encontramos que Dios levanta a un profeta para animar a un pueblo que ha salido de Babilonia y que se encuentra con la durísima tarea de reconstruir la casa del Señor. So here in this book, we see that there is a prophet that has been chosen to encourage the people of God, those that have just come out of exile. And these people have the really hard task to rebuild the house of the Lord. Lo que nos muestra este libro es que una vez los judíos llegaron a Jerusalén, So what we see in this book is once the Jewish people got to Jerusalem, ellos estaban dedicados a edificar sus propias casas. they were really focused on building their own homes, Olvidándose de la casa del Señor. forgetting the house of the Lord. Por eso el profeta dice unas palabras como las siguientes. And that is why the prophet says the following words. En el verso 2, voy a leer literalmente, está escrito lo siguiente. Así ha hablado Jehová de los ejércitos diciendo, este pueblo dice, no ha llegado aún el tiempo de que la casa de Jehová sea reedificada. Verse 2 says, here's what Adonai Sevaot says. These people is saying that now isn't the time. The time hasn't yet arrived for Adonai's house to be rebuilt. En otras palabras, ellos pensaban que no había llegado el tiempo de reedificar la casa del Señor. So in other words, they were thinking that the time to rebuild the house of the Lord didn't come yet. It wasn't there yet. Es necesario saber que la casa del Señor fue destruida por los ejércitos de Nabucodonosor. So it is important to know that the house of the Lord was destroyed by the armies of Nebuchadnezzar. Entonces, cuando los judíos regresan a Jerusalén, no hay casa. So when the Jewish people go back to Jerusalem, there was not a house. La historia nos muestra la importancia que Dios le da a la casa, a su So casa. through the history, we can see how important it is for the Lord to have a house, his own house. Porque en su casa es donde Él manifiesta su presencia.
Because it is there where his presence is manifested. Bueno, Dios es espíritu. Dios está en los lugares altos, en los lugares celestiales, So we pero know ha that querido the Lord is spirit and he is in the high places, heavenly places. pero ha escogido un pueblo para manifestarse a él. But he has chosen a people so to be manifested among them. Y en esta manifestación que él quiere tener con el pueblo, él les ha pedido que le edifiquen una casa. And because he wants to manifest himself in the midst of these people, he has asked these people to build him a home, a house. Lo primero que vemos es cuando los israelitas salen de Egipto, pasan el mar, llegan al desierto, y es en el desierto donde el Señor le muestra a Moisés que le edifique una casa según el diseño que le ha mostrado en el monte, en la parte alta. So we first see it when the Israelites came out of Egypt. They went into the desert, and there the Lord told Moses how to build a house, a tabernacle for him. Entonces el Señor de esta manera muestra que Él quiere descender del monte, que representa el lugar alto, el cielo donde Él habita. So this is how the Lord shows that he wants to descend from high places, from the mount, descend to his people. Y habitar en medio de ellos en la tierra. So he can inhabit in the midst of them on earth. Pero para eso necesita que ellos le edifiquen una casa. But before this happens, he needs them to build him a house. La casa debe edificarse conforme al modelo. And no this es una casa house, cualquiera. it's not like any other house. It needs to be built with a specific direction, and there's a specific model given to Moses. Sí, no es una casa diseñada por el hombre para el hombre. It's sino not que es una a casa man-made diseñada, house for man, but it's a house that is designed. Es una casa diseñada por Dios para Él mismo. Designed by God for God. Con eso entendemos que, número uno, Dios quiere habitar en medio de su pueblo. So this is how we understand that God wants to dwell among his people. Y también entendemos la importancia que Dios le da a esa habitación, a esa casa. So we also understand how relevant this house is for the Lord. Dios es el Dios creador, el Dios que rescató a este pueblo de la servidumbre en la que se encontraban de Faraón. So God, the creator of the universe, was the one that rescued these people from slavery, from Egypt. Y quería vivir en medio de ellos. And his desire was to dwell among them. Pero para ello, repito, una casa era necesario que el pueblo le construyera. But in order for him to dwell among his people, a house was needed. His people needed to build the house. Todo lo relacionado con la vida, tanto espiritual como natural, del pueblo de Israel, giraba alrededor de la casa de Dios. Everything related to everyday life, whether it was spiritual or natural, was related to this house that was ordered from the Lord to what that the Lord ordered to build. Lo que debemos entender es que sin casa la presencia de Dios no es igual.
So what's important for us to understand is that without a house, you cannot experience the presence of the Lord. Y eso es lo que Dios está enseñándonos And this por is medio what de the las Lord Escrituras. is teaching us through scriptures. La importancia de una casa en donde Él habitar The en medio de su relevance pueblo. of having a house so he could dwell among his people. El tabernáculo de Moisés fue la primera casa. The tabernacle of Moses was the first house of the Lord. Y era una casa movible. Se podía desarmar, se podía llevar y volver a construir en el lugar a donde Dios les mostraba que debían hacer un campamento. And this house was mobile. They could where it will go wherever the Israelites will travel, and then whenever they will settle in a camp, then they will set it up again. De esa manera Dios mostraba el interés que Él tenía de acompañar a su pueblo en todas las jornadas. No solamente cuando se estacionaban en un campamento, sino cuando ellos caminaban de campamento a campamento. So this is how the Lord showed how much he wanted to walk along them, with them, not only when they will stop in a specific camp, but also when they will travel from camp to camp. Entonces, con esto lo que quiero decir, al subrayar, lo que vemos en las Escrituras es la importancia de la casa. So having said Dios. that, what I'm really trying to highlight right now is the importance of the house of the Lord. Porque una casa es un lugar de habitación, es una morada. Because a house is a place of dwelling. Los israelitas moraban en tiendas. The Israelites used to live in tents. Y él moraba en el tabernáculo. Era And una the tienda Lord, más grande. and the Lord used to live and dwell in the tabernacle, which used to be a bigger tent. Ese tabernáculo nos muestra quién es Dios y su relación con su pueblo. And through the tabernacle, we can see who is God and how he relates to his people. En el tabernáculo Dios se deja ver como un Dios santo. In the tabernacle, we can see God as a holy God que debe ser adorado. that needs to be worshipped. Un Dios santo que debe ser adorado por su pueblo. A holy God that wants to be and needs to be worshipped by his people. Pero también en el tabernáculo vemos lo que Dios muestra en relación al pecado del pueblo. And we also see in the tabernacle what the Lord shows in regards to the sin of his people. Y como Dios es santo y el pueblo es pecador, and because God is holy and the people are sinners, or they Él sin, provee un altar de bronce donde se sacrifican los animales por causa del pecado. then therefore he provides an altar of bronze where animals used to be sacrificed in atonement for the sin. También encontramos que en el atrio We está el also, lavacro donde los sacerdotes se lavaban para poder ministrar a Dios limpios. we also see that there used to be the place of washing where the priest will come and wash so they could be clean and pure. Entonces, el tabernáculo nos muestra dos lugares. So in the tabernacle, we see two places. El atrio, que es el lugar donde se encontraba
el altar de bronce y el lavacro. We find the outer court where we find the altar of the bronze altar and the place of washing. Dos elementos muy importantes para tener una justa relación con Dios. And these two are very important in order to have a right relationship with the Lord. Estos elementos no podían faltar. These two elements are essential and they cannot be missing. Porque Dios es santo y exige que su pueblo se santifique, Because the que se Lord limpie. is holy, so he requires from his people to be holy and to be sanctified and to be clean and purified. Entonces, el altar de bronce era para las ofrendas por causa del pecado. So in the altar of bronze, we see the offerings, the sin offerings that used to be offered there. Y el lavacro era para la limpieza de los sacerdotes que iban a trabajar tanto en el atrio como en el lugar santo. And in the place of washing, we see that this place was provided so the priests that were supposed to work in the outer court and in the holy place, it was a place so they could wash themselves and cleanse themselves. Entonces encontramos que el atrio es un lugar intermedio entre el hombre y Dios. So Dios santo. we see that in the outer court, we see that that's a place, a middle ground for the Lord and his people to meet. Sí, no se puede llegar al Dios santo a menos de que exista un medio, exista un camino. You cannot get to a holy God skipping this step. There is a way there's something that needs to occur before that happens. There's a procedure. Y ese medio es el sacrificio. El sacrificio de animales que como sustitutos morían por causa del pecado. And that is the sacrifice of animals that used to be like a substitute. And they will be sacrificed in order for people to be forgiven. Entonces vamos viendo la importancia de la casa de Dios. La casa de Dios, para que Dios habite en medio de ellos, debe estar en orden. So in order for God to be able to dwell among his people, the house of the Lord needs to be in order. There needs to be an order. Debe construirse de acuerdo al diseño. Therefore, it needs to be built according to the directions and the divine design that the Lord had ordered. Dios es el que conoce el estado de su pueblo. God Dios siendo knows. justo. Repito, Dios es el que conoce el estado de su pueblo y Dios siendo justo no puede permitir que lo injusto se acerque a él. God, knowing the sinful state of his people, he could not allow what is unrighteous approaches the righteous, which is him. Una vez resuelto el problema de la injusticia, y esto se resolvía en el atrio. So once solving the issue of injustice, which was solved in the outer court, cuyos dos muebles, el mueble para los holocaustos y el mueble para la limpieza, nos muestran la necesidad de que el pueblo sea santificado.
And through these two elements, the altar of bronze and the place of washing, these two elements that show the need for people to be cleansed, forgiven, and purified. El primer mueble, el altar de sacrificio, muestra lo que Dios hace para santificar al hombre. So through the first item, we see what the Lord does para santificar. Para santificar, sí, para limpiar el pecado. To clean sin. Through the altar of bronze, we see what the Lord does to take care of sin. El segundo mueble, que es el lavacro, nos muestra lo que el hombre hace para santificarse a sí mismo. And then with the other item in the outer courts, we see what the Lord needs to do in order to cleanse himself. Entonces son dos cosas. So Número uno, we see two things right here. Number one, lo que Dios hace por gracia para perdonarle el pecado al hombre. What the Lord does through grace to forgive sin, to forgive us from our sins. Y número dos, cuando el hombre ha sido perdonado, and number two, once man has been forgiven, y ha sido apartado por Dios por la sangre de los animales, and once he used to be set apart to God by the blood of the sacrifices, él se tiene que examinar a sí mismo y santificarse para Dios. He needs to examine himself, and he needs to go through a process of sanctification for the Lord. Entonces, son dos cosas, lo que Dios hace, que el hombre no puede hacer. So there's two things, what the Lord does that man can do. Y eso nos muestra la gracia de Dios que otorga el perdón. And through that we see the grace of God that and him offering forgiveness of sin. Y ya sabemos por lo que Jesucristo hizo, que es el Cordero de Dios, que Dios nos perdona por la obra expiatoria de Cristo Jesús en la cruz del Calvario. So knowing that, we know that that's what Jesus did on the cross. He forgives us from our sins through the work of the cross. That was the sacrifice given to forgive us from all our sins. Segundo, es que una vez somos perdonados y hemos sido justificados y nos podemos parar firmes delante de Dios, ahora Dios quiere que cumplamos con nuestra responsabilidad. And after that, once we are forgiven by the work of the cross, then we have a responsibility before the Lord. Y esa responsabilidad nos habla de consagración, de conversión. And that's that part that it belongs to us is to be consecrated for the Lord. Porque ahora Dios nos muestra que tenemos dos lugares para servir a Dios. El uno es el lugar santo y el otro es el atrio. Then we el lavacro see se that encuentra en medio de esos dos lugares. Then we see perdón, repite esto que dijiste porque no te entendí. Bueno, con esto aprendemos que Dios nos muestra dos lugares para el servicio, para ministrar. And through this, we understand that there's two places to minister to him. The outer court and the holy place. El primer lugar y más importante
primer lugar y más importante, lugar. The first- Se paró, aló, se congeló. ¿Me oyes? Sí, te fuiste por un momento. Sí, creo que hay una Papi, interferencia en la señal. te estás enfocando, ya vamos a completar 1 hora y no No, hemos lo que hablado pasa del es que tema. si esto no lo entendemos, no vamos a entender el por qué los judíos tenían que edificar la casa. Entonces, primero tenemos que poner una base que nos permita comprender por qué la casa es tan importante, por qué la casa de Dios es tan importante para que el pueblo, sí, sea santo, Ujú. para que la presencia de Dios pueda estar en medio de su pueblo, y al estar la presencia de Dios en medio de su pueblo, la bendición de Dios sea extendida. Yeah. So my father is saying that through what he's trying to explain, he's trying to build a foundation and show how important it is to build a house for the Lord and how important it is to keep the right order when building the house of God. Estos principios son inviolables. These principles we cannot bypass. Por eso desde el principio dije que las escrituras en el Antiguo Testamento nos mostraban los misterios, lo que está escondido, pero que a la luz del Espíritu Santo lo podemos ya ver y comprender. This is why I said at the beginning that in the Old Testament and through the scriptures, there's things that are hidden, there's mysteries about the Lord and about the church, but now through the Holy Spirit, they have been revealed to us. El libro de Ageo In the book of señala una Haggai, situación, we see the following. y es que ellos habían considerado locamente que no había llegado el tiempo de edificar la casa del Señor. And we see a situation where the people in the book of Haggai, they thought that the time to build the house of the Lord wasn't okay, in other words, they thought that it wasn't time yet to finish the house of God, to build the house, rebuild it. They thought that they were focused on other things and they thought that it was not their priority then. Cuando el pueblo del Señor piensa de esa manera, es como si estuviera diciendo, no necesitamos a Dios en medio de nosotros. So by them saying that is in a way saying we don't need the Lord in the midst of us. Because by not caring about his house, we are saying we don't really care about him dwelling among us. La consecuencia de que Dios no esté en medio de nosotros es que vamos a tener muchas dificultades en todo. So because when God is not among us, we are going to have a lot of hardship in everything we face. Porque Dios es el protector. Aquí Because se presenta como Jehová de los ejércitos. Because God is the one that protects. Over here, he presents himself as the Lord of the armies. Debemos entender que hay una batalla espiritual en contra del reino de las tinieblas. Therefore, we need to understand that there is a spiritual battle against. So is the darkness against light.
pero como Él es el comandante de los ejércitos celestiales, but because y Él es el que, he's the Lord of the armies, y Él es el que lucha las batallas a favor de su pueblo, and he's the one that fights the battles for his people, es importante que la casa del Señor esté edificada para que el Señor de su pueblo esté en medio de ellos y los proteja. so it is imperative that the house of the Lord, that we build a house for God so he can be among his people and he can protect them. Y ese precisamente es el punto que yo quiero señalar. So that is Para poder, that is what I want to highlight right now. traduce, ese es precisamente el punto que yo quiero señalar. Yeah, that is exactly what I want to highlight. Que la casa del Señor es prioridad. That the house of the Lord is a priority. En otras palabras, la prioridad del pueblo santo es su Dios. In other words, the priority of a holy people is their God. Es a Él a quien se debe servir primero antes de servir las otras cosas. He is the one that needs to be served first and foremost before serving anything else or attending anything else. El problema de los judíos es que ellos estaban sirviéndose a sí mismos y habían dejado el servicio a la casa del Señor. And the problem with the Jewish people is that they were attending their own matters and serving themselves instead of serving or building the house of the Lord. Y eso es un poco parecido a lo que hoy, después de 2000 años, está pasando con la Iglesia de Jesucristo. So that's very similar to what is happening today with the Church of Jesus Christ. Porque tristemente han penetrado falsos maestros que enseñan Because sadly, there's a lot of false doctrines today in the church, and these false teachers are teaching que desde los púlpitos enseñan todo lo relacionado con la necesidad del hombre, pero nada relacionado con la necesidad de Dios. they are teaching everything that relates to the need of man, but nothing that relates to the need of God. They're man-centered doctrines. Porque precisamente hay una gran ignorancia, como existía en el tiempo de Ageo, acerca de la necesidad de edificar la casa de Dios. And that is why today there's a lot of people are ignorant of the need to build the house of the Lord, like back then in the book of Haggai. Para We're ellos experiencing era the más same importante, situation. sí, para ellos era más importante resolver los asuntos personales que lo que tenía que ver con las necesidades de Dios. For them, it was much more important to solve their own personal matters than solving everything that was related to the house of God, or that occupying themselves in the house of God. ¿Cuál es la necesidad de Dios? So what is the need of God? Adoración. To be worshipped. El que su pueblo le demuestre que lo tiene como lo primero en todo. That his own people will show and express that he is the first, that he comes first. Y eso solamente se va a ver cuando la iglesia entienda que la edificación de la casa de Dios es la prioridad. So we can only see that when the church understands that to build the house of the Lord is the priority. La Biblia nos muestra con mucha claridad que la casa de Dios es local. The Bible clearly shows us that the house of God is local. Quiere decir que todo el pueblo que vive en una determinada localidad, ciudad, pueblo, Which debe means that atender
which means that everybody that lives in a town or a city debe atender la edificación de la casa de Dios. Voy a hablar un poquito de lo que significa edificación. needs to care for needs to care for the edification of the house of God. Bueno, miremos al libro de Ageo. ¿Qué estaban haciendo ellos? Ellos estaban dedicados a sus propias cosas So y no a la causa de Dios. let's look at the book of Haggai and see how everybody was just concerned for their own matters and not concerned for the house of the Lord. Bueno, ese es un reflejo de lo que ocurre hoy en día en el mundo cristiano, donde Pues- ellos están dedicados a la edificación de sus propias denominaciones. And that is something that we see today in Christianity, where we see a lot of people concerned for building their own denominations. Entonces, la idea o concepto que el pueblo cristiano tiene es una casa que se edifica, pero no según el diseño de Dios. So there is an idea here today in Christianity of building a house, but not with the design given by the Lord. ¿Qué es lo que debe hacer el pueblo cristiano? Arrepentirse de estar dedicados a sus propias cosas o causas. What do we need to do today to repent from being concerned of building our own houses and our own ministries? Y después de arrepentirse, entonces tendremos que venir todos los que vivamos en una localidad juntos a edificar la casa de Dios. And after that, after repenting, we all need to come together in locally and start building the house of God. Entonces, el libro de Ageo es un libro que proyecta una condición del pueblo de Dios. So in the book of Haggai, we see the book of Haggai is highlighting a condition of the people of God that they were experiencing then and that we are also experiencing right now. It's a condition of the heart. Y esa condición del pueblo es una condición egocéntrica que habla de división, habla de escoger lo mío como prioridad, olvidándose de la prioridad que Dios nos exige. And that is a vision that is very egocentric, that speaks about denominations, divisions, and about building my own thing. El libro de Ageo nos muestra lo que Dios le dice al pueblo por medio del profeta. In the book of Haggai, we can see what the Lord tells the people of Israel through the prophet. Y en el verso 5 encontramos la siguiente palabra. And we can see the following in verse 5. Pues así ha dicho Jehová de los ejércitos: meditad bien sobre vuestros caminos, sembráis mucho y recogéis poco, coméis y no os saciáis, bebéis y no quedáis satisfechos, os vestís y no os calentáis, y el que trabaja a jornal recibe su jornal en saco roto. Therefore, here is what Adonai Sebaot says. Think about your life. You sow much, but bring in little. You eat, but aren't satisfied. You drink, but never have enough. You clothe yourself, but no one is warm. And he who works for all living earns wages that are put in a bag full of holes. Lo que estamos viendo es que Dios no está bendiciendo a ese pueblo porque ese pueblo no está enfocado en la prioridad. So we can see here that these people aren't receiving the blessing of the Lord because they're not focusing in the priority, in what's important.
Jesucristo dijo, mas buscad primeramente el reino de Dios y su justicia, y The todas Lord las Jesus cosas os Christ vendrán said, por añadidura. seek first the kingdom of heaven, and everything else shall be added. En otras Unto you. palabras, si nos enfocamos en la prioridad, lo demás vendrá por añadidura. In other words, if we focus on what's priority, then everything else is gonna be added unto us. El verso 8 dice lo siguiente. We can see the following in verse number 8. Subid al monte y traed madera, y reedificad la casa, y pondré en ella mi voluntad, y seré glorificado, ha dicho Jehová. Verse 8. Go up into the hills, get wood, and rebuild the house. I will be pleased with that, and then I will be glorified, says Adonai. You look for much, but it came to little, and when you brought it home, I blew it away. Why, says Adonai Sebaot? Because my house lies in ruins, while every one of you runs to take care of his own house. ¿Hasta dónde llegaste? Leí hasta el 9. O sea, ¿incluiste el 9? Oh, sí, 8 y 9. Ok. El verso 10 dice, por eso se detuvo de los cielos sobre vosotros la lluvia, y la tierra detuvo sus frutos. Y llamé la sequía sobre esta tierra y sobre los montes, sobre el trigo, sobre el vino, sobre el aceite, sobre todo lo que la tierra produce, sobre los hombres y sobre las bestias y sobre todo trabajo de manos. Verse 10 says, this is why the sky above you has withheld the dew, so that there is none, and the land withholds its yield. In fact, I called for a drought on the land and on the hills, on the grain, the wine, and the olive oil, on what the ground brings up, on men, animals, and on all that hand produce. Bueno, lo que podemos ver es que cuando la casa del Señor no es edificada, como el Señor muestra en las Escrituras, hay escasez, hay hambre. What we can see through this is that when we are not building the house of the Lord rightly, there is lack and there's hunger. Para los israelitas era un asunto de tipo natural. For the Israelites, it was this was manifested in the natural. Para nosotros, la iglesia, que somos espirituales, es un asunto de tipo espiritual. But for us, the church, because we are spiritual, everything has a spiritual connotation. Quiere decir que si no edificamos la iglesia o la casa del Señor en una localidad, vamos a estar como arruinados. Nos va a faltar todo, espiritualmente hablando. Todas las riquezas de Cristo nos van a faltar. So this means that as a church, if we are not building his church as he says we're supposed to build it, locally, we're going to be in ruins and we're going to be lacking all of the richness of Christ. We'll have nothing. Entonces, Ageo nos muestra la necesidad de meditar sobre lo que estamos haciendo. So in the book of Haggai, we see the need to meditate in what we are truly doing. The need to examine ourselves and think about what we are really doing for the Lord. Equivocadamente se ha enseñado que adorar a Dios está más relacionado con cánticos, con alabanzas, con cosas parecidas. Because falsely, we have been taught that to worship God means to sing songs to him. Pero la adoración a Dios es la obediencia
a lo que Dios manda en su palabra. But in reality, to worship God means to obey what he says in his word. Dios quiere tener una casa que esté en orden y conforme a su diseño. God wants to have a house that is in order and that is according to his divine design. Y lo primero es que no podemos edificar la casa dentro de una denominación. And the first thing, the first mindset we need to change is that we cannot build his house among a denomination. Porque una denominación es una división del cuerpo de Cristo. Because a denomination is a division of the body of Christ. Que sigue más los estatutos propios de la denominación que los de Cristo. And a denomination follows more the statutes of men and not of Christ. Sigue más al hombre considerado el pastor o cabeza de la iglesia que a Cristo mismo. They follow more a man, a pastor, that is considered as the head of the church and not Christ as the head of the church. Entonces las divisiones no son toleradas por Dios. And as we know, the division is not tolerated by the Lord. Dios tomará un remanente de entre las denominaciones y los So sacará para que edifiquen su casa. God will take a remnant from all the denominations and he will choose remnant to edify his home. Porque las denominaciones no se van a arrepentir. Because the denominations No won't van a dejar de repent. existir. They won't stop happening. Pero Dios sí puede sacar de en medio de las denominaciones a las personas que estén verdaderamente buscando al Señor para hacer su voluntad. But God can truly take people out from the denominations so they can edify his house with the right, correct order. Eso es lo que aprendemos en el capítulo número 1 del libro de Ageo. So that's why we learn in the first chapter of the book of Haggai. Que es lo principal que debemos entender en relación a la edificación de la casa del Señor. And that's the main thing that we need to understand when it comes to building the house of God. En relación a eso, podemos ir al libro de Ageo, perdón, al libro de Efesios. So in regards to that, we can go to the book of to Ephesians. Y voy a leer una porción que nos ayuda a entender un poquito mejor esto de lo cual he estado hablando. And I'm going to read a scripture that will help us understand a little better what I'm talking about. Dame un momentico, lo encuentro. Capítulo 1, verso 16 en adelante, vamos a leer. Chapter 1, verse 16 and on. Okay. Bueno, leo. No ceso de dar gracias por vosotros, haciendo memoria de vosotros en mis oraciones, para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él. Mire qué importante, Pablo está orando para que Dios nos dé revelación. Okay, right here in verse 16, I have not stopped giving thanks for you. In my prayers, I keep asking
the God of our Lord Yeshua the Messiah, the glorious Father, to give you a spirit of wisdom and revelation so that you will have full knowledge of him. Bueno, decía que aquí vemos la importancia de la revelación para que podamos conocer a Cristo. So in this verse, we see how important it is to have revelation to know Christ. Continúa diciendo, para que sean alumbrados nuestros ojos, los ojos de nuestro entendimiento, para que sepamos cuál es la esperanza a la que Él nos ha llamado y cuáles las riquezas de la gloria de su herencia en los santos. Subrayemos eso. O sea, hay unas riquezas. I pray that déjame leo la prescriptura porque I pray that he will give the eyes of our hearts so that you will understand the hope to which he has called you, what rich glories there are in the inheritance he has promised his people. ¿Qué hay que subrayar qué? Subrayo que si no tenemos revelación, si los ojos de nuestro entendimiento no son abiertos, o sea, alumbrados, teniendo la luz, no vamos a comprender las riquezas que Dios ha puesto en los santos. Los santos son los miembros del cuerpo de Cristo. So if we don't have clear revelation and understanding, we're not going to understand. ¿Los que están en Cristo? Vuelve a repetir eso, por favor. Las riquezas de Cristo han sido puestas en los santos. Las riquezas de Cristo han sido puestas en los santos. The riches of Christ have been given to his saints. Quiere decir que cada santo recibe algo de Cristo. Algo que es rico. That means that every saint receives something from Christ, something that is the richness of him. En el Antiguo Testamento, Dios le mandó a Moisés edificar un tabernáculo y le pidió que del pueblo se tomaran los materiales según la lista que Dios le dio a Moisés. In the Old Testament, we see that the people they were given directions of all the materials to build the tabernacle. Entonces, la lista era muy grande, tenía cosas como oro, como plata, como piedras preciosas. And there was a very long list, like gold and silver and precious stones and linen. Todas esas riquezas que se encontraban en poder del pueblo de Israel, ellos las obsequiaron, las entregaron para edificar la casa de Dios. All of those riches that were used to build the temple, the house of God, were given by the people of Israel. They brought them and gave them. Para el tiempo presente, las riquezas proceden de Cristo. Presently, those riches come from Christ. Y Cristo las ha entregado por medio del Espíritu en cada santo. And Christ has been, he gave them away to every believer. Las riquezas que Moisés le pidió al pueblo eran riquezas materiales. So the riches that the Lord asked Moses were material riches. Y por eso se edificó un tabernáculo material. And that's why a material tabernacle was edified. Que es una sombra de la casa de Dios espiritual. And that is a type and a shadow of the house of the Lord that is spiritual. La iglesia es la casa de Dios que se debe edificar con las riquezas que proceden de Cristo.
So the house is the house of the Lord that needs to be built up with the riches of Christ. Y cada by persona Christ. que ha nacido de nuevo, que ha sido perdonada por la sangre, ha recibido algo de Cristo. And everybody that is born again and that has been forgiven and washed by the blood of the Lord has received something from Christ. Esas riquezas se encuentran en Él. And those riches are found in him. Él las tiene que entregar para la edificación de la casa de Dios. He needs to give them away so the house of God can be edified and built up. Ese don es Él mismo y Cristo en Él. ¿Cómo? Esa riqueza Entendí. es Ajá. Él mismo como sacerdote y Cristo en Él. ¿Cómo así que Cristo en él? ¿El mismo de Bueno, quién te refieres a Cristo? Estoy hablando de riquezas que los santos reciben, pero son riquezas espirituales. Ok, pero no te entendí cómo te expresaste. Ya te lo último voy que a dijiste. explicar. Entonces traduce eso. Los santos ahora, que somos nosotros, So la iglesia, the saints right now, which is us, the church, recibimos riquezas espirituales, we have received spiritual riches. porque la casa que se va a edificar es una casa espiritual para Dios. Dios es espíritu. Because the house that we're building is a house for God, and that is a spiritual house because God is spirit. Dios no quiere habitar en una casa edificada por el hombre. God doesn't want to dwell in a house that has been made by man. Dios es espíritu y no va a habitar en una casa material. Quiere una casa espiritual. God is spirit, and he's not gonna dwell in a house that is physical, natural. He wants to abide in a house that is spiritual. Esa es la diferencia entre lo que hoy se entiende como lo que es la iglesia y lo que la Biblia nos muestra de lo que es la iglesia. That's the difference between what we understand today about what is the church and what the Bible shows about the church, about what the church is. La Biblia dice que Cristo no está dividido. The Bible says that Christ is not divided. En otras palabras, las riquezas de Cristo no han sido entregadas a los santos para que los santos las tomen y vayan a edificar fuera de Cristo. So in other words, the word of God says that Christ is not given riches, so the saints will take them and be divided and edify their own homes, their own houses. La casa será la casa para Dios, pero tendrá que ser edificada con las riquezas que provienen de Cristo para que Dios habite en una casa que sea a la medida de Cristo. So the house will be a house. No, mandarlo más, es que ya me estoy cansando. Me voy agotando y me cuesta trabajo concentrarme. Okay. Más despacito, más despacito. La casa que se edifica para Dios es espiritual. So the house that we build for the Lord is spiritual. No es material. It's not material. Nada de lo que proceda del hombre en la carne sirve para la edificación de la casa de Dios. Nothing that comes from man in the flesh carnally qualifies to build the house of God. Solo lo que procede de Cristo en el hombre espiritual sirve para edificar la casa de Dios. Only what comes from Christ in the spiritual man, it's qualified or it's needed to build the house of God, or is approved to build the house of God. Entonces, cuando hay divisiones, las divisiones son obra de la carne. So when we have divisions, those are the works of the flesh. Quiere decir que procede de la carne y todo lo que se hace en la carne no es una obra espiritual. No procede de Cristo. Which means that that's a division is a work from the flesh. So if it is a work from the flesh, it's not the work of Christ.
And it doesn't come Entonces, from todas estas Christ. cosas que yo digo, las digo para que entendamos por qué la casa de Dios es según el diseño. So all the things that I'm talking about, I'm saying them so we can understand the design of the house of the Lord. En ese diseño, el modelo es Cristo. In that design, the model is Christ. Edificamos algo que sea a imagen y a semejanza de Cristo. And we edified something that is into the likeness of Christ. Por eso Cristo no está dividido y no podemos dividir a Cristo edificando cosas fuera de Cristo. And therefore, Christ is not divided, and we cannot edify things for Christ outside of Christ. Cuando entendemos eso, entonces ya estamos sobre la base correcta. When we understand this, then we are under the right foundation. Con la base correcta, que es el fundamento de los apóstoles y profetas, podemos edificar la casa para Dios. And under the right foundation, ¿está bajo qué? ¿Los apóstoles y profetas? Sí, esa base que es el fundamento de los apóstoles y profetas. And that's the foundation of the apostles and the prophets. We can edify the house for Christ. Es lo que dice el libro de Efesios. And that's what the book of Ephesians says. Papi, me gustaría hacer dos partes. Tú me dices cuando piensas que la parte 1 la paramos y luego paramos y volvemos a grabar para la parte 2. Porque Sí, la parte queda muy 1, largo. la parte 1 está del libro de Ageo, está relacionada con el capítulo 1 del libro de los Efesios. Okay, so we're gonna do two parts for these two sessions, and my father is saying that the first part of this teaching, which is, ¿es el capítulo 1 de los Efesios o de Ageo también? No, el capítulo 1 de Ageo está relacionado con el capítulo 1 de los Efesios. Okay, and he's saying how the chapter number 1 in the book of Haggai is very parallel and is related to chapter number 1 in the book of the Ephesians. Entonces tenemos que ver como el paralelismo entre Ageo y la epístola a los Efesios. So therefore we need to see the parallel between the first book in Haggai and the first book in Ephesians. Claro, el libro de Ageo habla de edificar la casa de Dios, no edificar las casas que ellos están edificando. Right. The book of Haggai speaks about edifying, building the house of God, and not to build their own houses. Entonces, para poder entender a la luz del Nuevo Testamento lo que el Señor muestra en Ageo, so in order to understand in the New Testament what the Lord is showing in the book of Haggai, debemos ir a la epístola a los Efesios. En su capítulo 1 se nos muestra lo que es la iglesia, lo que es la casa. We need to go to the book of the Ephesians and see there what the Lord is showing about his house. Por eso es que pasamos de Ageo a la epístola a los Efesios. So that is why we went from the book of Haggai to the book of the Ephesians. Estas cosas, para poderlas entender, pues las tenemos que entender con un genuino arrepentimiento de corazón, creyendo lo que la Biblia dice. So in order to be able to understand this, we need to have a genuine repentance in our hearts, so we can see and understand what the Bible says. Y es que la casa del Señor es supremamente importante y es según como el Señor la muestra. And it's that the house of the Lord is extremely important, and it needs to be built just as the Lord says that it needs to be built. Cuando en una localidad se edifica la casa del Señor como Dios la muestra, when locally we build the house of the Lord the way he shows us to build it, la presencia de Dios se hace manifiesta en esa localidad. We can see the manifest presence of God in that locally,
in that place. Entendamos que Dios es espíritu. So we El need to hombre es understand that God is spirit and man is natural, is earthly. Debemos entender que una cosa es el cielo y otra cosa es la tierra. So we need to understand that one thing is the heaven, and one thing is earth. Y Dios quiere descender del cielo a la tierra si encuentra un lugar en donde habitar. And God wants to descend from heaven to earth if he finds a place where to dwell. El único lugar donde Dios puede habitar es en donde están los creyentes. And in the only place where he can dwell is where believers are found. Los creyentes ahora tienen su espíritu, Believers now have his spirit. pero cuando se encuentran las divisiones, no hay una unidad, no hay una edificación, no hay una casa. But when there's divisions, there's no unity. And there's not a house. Therefore, there's not a house for him to dwell. Entonces, el énfasis del primer capítulo del libro de Ageo So, es la edificación de la casa de Dios. So the emphasis of the first book of Haggai is the building of the house of the Lord. Ok, dejamos ahí, paramos y empezamos la parte 2, que ya vayamos como hora y media en esta sesión. ¿Qué te Bueno, parece? entonces vamos a dejar esta primera parte y la segunda parte otro día hablando del capítulo número 2. Okay. Okay, so we're gonna stop right there. This is the first initial part of the teaching. And then next time we discuss chapter 1 in the book of Haggai, and next time we're going to discuss chapter number 2 in the book of Haggai. Bueno, entonces vamos a dejar allí por esta vez. Es un poquito largo por la necesidad de tener un fundamento So we're que nos gonna ayuda a entender el libro de Ageo. So we're going to conclude there, but it's very important that we have the foundation and that we understand the foundation of the book of Haggai in order to understand the rest, what's happening next. En un resumen corto, el libro de Ageo nos muestra el deseo que Dios tiene de habitar en medio de su pueblo. So briefly, in the book of Haggai, we can see the desire that the Lord has to dwell among his people. Pero para habitar en medio de su pueblo, él necesita una casa. But in order for him to dwell among his people, he needs a house, a dwelling place. Esa casa fue diseñada y debe edificarse tal y como Dios la enseñó. That house was designed by the Lord and needs to be built just as he designed it. Si no se edifica como él la diseñó, no hay casa. If we don't do it the way that he commanded us to do, then therefore we don't have a house. Y Dios no puede habitar en un lugar que no ha sido edificado o diseñado según el modelo. Ese modelo es Jesucristo. And God cannot abide in a house that has not been designed under his divine model, and that model is Jesus Christ. Bueno, entonces, por causa del tiempo y aunque el tema es muy extenso, it's a very there's a lot of things to cover. We could talk about this for hours, but we're gonna stop right now. This will be part 1 of the teaching, and then we will continue on part 2. Thank you everybody for listening. God bless. Okay, puedes parar la grabación si quieres. Bueno.